Ada ondel-ondel main lato-lato teman-teman. Wih, keren. Ondel-ondelan main lato-lato teman-teman, lucu sekali. Lato-latonya warna pink. Oh, wow, jago, keren. Mantap ya teman-teman, ondel-ondel main lato-latonya nih. Gak kalah dengan para bocil-bocil yang main lato-lato nih teman-teman. Oke, habis main lato-lato dia goyang lagi teman-teman. Keren. Mantap teman-teman. Ondel-ondelnya joget apa itu teman-teman? Kocak banget. Ondel-ondel loncat-loncat kayak pocong.